На встречу с главой региона пригласили духовенство, районные власти и общественников. Обсуждается недавний инцидент в Курчалойском районе, когда молодые люди подожгли зиярт эвлия Янгульби-Хаджи, да будет возвышена его святость. По словам Рамзана Кадырова, этот вопиющий случай осквернения святыни самый худший, что произошло за последнее время в Чечне. Ни один здравомыслящий человек не может относиться к этому равнодушно, говорит глава региона. Цхьа эзар, ши эзар ахь вагарвичи, шайтӀанаш дон вийна таг хуьлу, и хӀора чу кхаьчча хуьлу массарна. Делан мостагӀаш дон, халкъан мостагӀаш, закон мостагӀчо дон, и дича шек ца хуьлу. Вай махкахь уггаре ирча суна хеташ долу хӀума дон, хӀошара хилларг ду, Шелахь, Курчалойлахь. Шиъ зерат дагийна вай махкахь дон. Шек дӀа а доцуш Ӏаш вай ду дон. Цхьаьллиг цхьаъ Шелахь дон зерат дагийча, дагийна боху, хӀаъ, дагийна боху, бохуша, цхьаъ оьгӀазе таг вац, и хьан дагийра, и хьан дагадойтуш ду хаьачнехь, тхо тӀехь ца дуьтуш. Хьан дуьла хьалагӀовтта йой бохуш дон, мохь бетта безаш болу дон, Делан лайш ду тхо дон, тхо муридаш ду тхо, массо а дон, эвлаяъ бохуш болу нах тап аьлла дӀатийна бу. Ӏедал барам болчара цхьа хӀума динехьара, и цигара и зим дӀахьовзо доккхуш тхо ду аьллехьара, ша верриге а аравелла. Со зерат тада волчу хенахь, иза зимма а йицехь йолуш изменение, хӀокху дуьненна тӀехь мел волу таг иза араваьлла дан дийш ду аса и. А дон зерат дагийчи, цхьаьлла цхьаьна де бала бац. Доккха ма дой, дон, хьо ца иш дон. Делан гергара таг чохь волу меттиг чу цӀе тесна. Вай махкахь, вай дехаш долу махкахь. Шуна цхьа а ма бала бац, хӀунда дац вай нохчой дон, вайна дон, Сире мила ваха везаш ву хаьа, мила ваха гӀерташ ву хаьа, хӀора юьртахь. И дагийнарг, ша мел верг Сире агӀора, цигахь долуш долу шайтӀанаш дог-ойла мел дерг ма ву дагийнарг. ХӀунда аьлча Сирера хьан телефон тӀе дагийна ма ду и. Цхьаъ сразу Сире дӀа а вахана дон. ХӀунда ца доьгӀу вай, уьш болчеран неӀарга кӀеда хӀунда ца доьгӀу вай дон? Дист хӀунда ца олу шу дон, вай кхин, шу вай мехкан дай ду бохуш лелаш дац вай, дац дон? Валлахи, биллахи, таллахи, гӀур дара, вай лелаш долуш долу хӀума, вай доггах лелош делахьара, хӀора юрт хьалагӀеттина, шен юьртахь мел волуш волу таг дӀа а аьлла, тхуна цхьа а Ӏедал оьшуш дац, оха тхаьш лара ю тхан юрт. ХӀокху оха шу махкахь дуьтур дац, хӀокху юьртахь тхуна шу йойуш ю, боьха хӀумаш. Цхьамма ца оха. Хьалхара кхерара вай дон, хьалхара дон, шайтӀанаш дара дон, дуккха. ХӀинца хьанах кхоьруш ду шу? Сире дон, цхьана къотӀалгӀа охьа а хой дон, цигахь ширк деш меттиг ю, уьш ягийа дон. ТӀаккха дон, вай бераш ду дан йохь дон, цӀе тесна ягадоьлху. Цул лахо махкахь дон, доккха ирча хилла цхьаьллиг цхьа хӀума дац дон. Далла дуьхьал дӀавирзина ваша волу дон, Делан лай, латта дӀакъевлина а доцуш долу, итт шо дон, бензин тоьхна, и дага а дина, дӀавоьдуш, я этого не понимаю. Рамзан Кадыров недоумевает, почему жители республики проявляют безразличие к подобному вандализму. В частности, жители района и села, откуда родом поджигатели святыни, должны были возмутиться первыми. Игнорирование такого преступления может быть приравнено к сообщничеству, заявил глава региона. Хьовсийша, Кушлой, Мортипхой, Бачуртхой, Хоцуртхой, цхьа а меттах ца ваьлла, зерат дагийча. Дера, тхан юьртара дуьйжи кхара, тхан чуьра дуьйжи кхара бохуш дон. Наха боху юьхь деш ма яц дац дон. А вай шех дӀа а доцуш дон, и вай махкахь ца хилча санна дон, дӀа Ӏаш ду вай хӀокху чохь долу нах. Арахьа деш. Суна и случай хилча, суна шайга Нохчийчу хьалаоттур ма тахана дац дон. Сире дон, хьадо питана гуш ду вайн, уже дон. НКВД-но зерат догӀу вертар Делан неӀалт хилла царна боху Ӏаш ма ду вай хӀинца дон. Вай зерате ца дахийта вара НКВД-но. НКВД-но вай зерате бе ца догӀуьйту, хӀо НКВД-но зерачу дагош ду-кх. Шу хӀун деш ду тӀаккха дон? Шуна хӀора шайн юьртахь хӀун ду ма хаьа? Ӏуьнчу ваха гӀерташ верг, ламчу ваха гӀерташ верг, со шух чӀогӀа цецваьлла дон. Нохчийн къомах чӀогӀа цецваьлла-кх со. ХӀунда аьлча, эвлаяъ мила ву, Делан гергара стаг ву, цаьрца дов тӀом берг мила ву боху, Дала шеца дов тӀом берг ву боху. ТӀаккха вай муьлш хуьлу? таппа лелгаш цхьа Ӏад Ӏийча, и зерат даггинаш гӀуллакх вай. Иштта хила ца веза дона, мурид хила ца веза, Делан лай хила ца веза. Далла хьалха, дуьненна хьалха кхин доккха эхь, кхин доккха къа, кхин доккха юьхьӀаьржо юй те аьлча, йоцуш доккха хӀума ду шуна и дона, шу ойла ца яхьчунах. Нохчийчохь зерат дагийна бохуш дерг. Нохчочо. Вай махках долчехь, махках даьхча лаьтта ма ду уьш. На общенациональном сходе Кадыров также заявил, что у тех, кто покушается на зиярт, нет ничего святого. Это люди, которые при случае в своих преступлениях пойдут дальше, вплоть до убийства женщин и детей. Шайна ка даьлча, ойла яьнна, цхьа бӀеш, хӀунда дичча чохь дӀавирзина волуш волу. Цунна цара и дина аьлча, вайна хӀун дийр ду аьлча? Церан призываш ма ю дона, зударий бераш дайа деза вай церан бохуш. Цара дуьйцуш аса шу ма ду уггар хьалха, тхо чохь берш. Муршикаш вай ду боху, муртадаш вай ду боху, мунафикъаш вай ду боху. И цара туьйцуш дерг вайна бохуш ма ду цара, дукха дараш. Уьш боьха хӀумаш ю, цара хӀун дийр ду, тешнабехк, ямартло хӀума. Вай совца ца бахь, дӀа а ца буьйцуш, дийнахь, буса а дона. ХӀора шайн юьртахь болчеран керта а боьлхуш, юьртан вовшахкхетта а хетта, Ӏеда балха беш а берш. ДӀакхайкхо деза мостагӀалла, Сири ваханчунна, гӀур волчунна, массара а дона. ХӀокху нохчашна дӀаяхана цхьа хӀума шу, тхо цӀа догӀур ду, иншааллахӀ, оха хӀун яхьана дийр ду. Цара хӀума яц, уьш цӀа йогӀур яц. Уьш я яхьар яц. Ну, цара хӀокхахь иса шаьшана къотӀалгӀайна дона кечйина, цара цуьнга тешнабехк бойтур бу. Терроризм – зло, от которого никто не застрахован, особенно если быть равнодушным к увлечениям молодёжи, говорит Кадыров. Никто не имеет права молча наблюдать за происходящим. Общество должно быть заинтересовано в сохранении безопасности и стабильности в регионе, отметил глава республики. Махкахь дона вай беш дуккха белхаш бу. Питана ца хилийта, зулам ца хилийта, нах бала ца балийта, лаза ца байта. Беш берш цхьа определённый нах бу. Даим беш болу нах бу-кх, лаьцна болх беш берш. Вуьш цхьа хӀума доцуш санна, шен районахь цхьа лазам боцуш санна дона, тап дӀа а тийна Ӏаш бу дона. Вай дона, хӀо махкахь вехаш мел верг дона, декхарийле ву-кх дона, хӀара вай къам, мохк ларбар. Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа. Цундела дона, дӀабоху дона. Шена хӀума хаа а хаьаш, и хьа ца олуш хила волу стаг дона, иза а дона, террорист ву-кх. И бандит ву, и преступник ву. Цунна тӀехь дона, наказание хир ю-кх хӀо махкахь дона. Дуьненна хьалха дона, вай къам дона, юьхьӀаьржош, хӀора Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, ойла яеш, къобалдеш волу стаг дона, дуьненна хьалха, Далла хьалха дона, юьхьӀаьржа хӀуттуш хӀума ду вайна хилларг дона. Цундела дона, цуьнан ойла е еза, цуьнан мах хадо беза, вай самадовла деза дона. В свою очередь, муфтий напомнил времена, когда чеченцы соблюдали каноны религии под угрозой ссылки или тюремного заключения. Но теперь, когда в стране и особенно в республике созданы все условия для свободы исповедания ислама, подобная безучастность к поджогу святыни просто недопустима, подчеркнул Салах Межиев. Вай Делан эвлаяаш безар, вай даха мича дахана теша, вай къоман? Вай даха мича дахана теша иза? Бакъ ма ду иза тахана оха Рамзан-Хьаьжас хьадуьйцуш дерг, оцу зерате бахарх нах бух беттар бахьана долуш, оцу нахаца мостагӀалла долуш, вай дай хьабаьхкина, аца наӀалт бохучаьрга хада а ца хеташ, зерате ца дохуьйтура цара тхо бохуш, дагор хӀунда дуьйцу ахь? Оцу тайпана вай хьабаьхкина хилча, нажас долуш, Дала хьакхоьллина долуш долу жӀаьла хьахдо-кх Дала Къуръан чохь, хьо Дала Къуръан чохь хьахош хилча, хьуна мел сийлалла хир яра? Ойла е хьо цу хӀуманна, хьайн цӀарца хьо хьахвича. Шен цӀарца жӀаьла хьахош ду-кх Дала, эвлаяаш цунна безар бахьана долуш. «ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم», бохура цара, оцу иман диллинчу наха, ворхӀ ма вара уьш. «وثامنهم», бархӀалгӀа дерг, ворхӀ ма вара, жӀаьла а дара ца боху Дала. ВорхӀ ма вара уьш, «وثامنهم», бархӀалгӀа жӀаьла а дара аьлла, дӀа тӀетухуш ду-кх царна, бархӀалгӀа аьлла дагардаш. И бахьана долуш ялсамани чу доьду-кх. «واتبع سبيل من أناب إلي», хьо тӀаьхьавазахь тхоьга вирзина волчунна бохуш хилча Дала. «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين». ХӀай, ийман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера, шу хила Шеца чӀагӀонаш бакъйина хилла болу шен гергарчу нахаца цхьаьна хила шу. ТӀаьхьадазар царна хила, нагахь санна хьо тӀевоьдучигахь уьш балахь, дӀа тӀевахар царна хила, церан некъ къобалбарца хила, уьш безар царна хила, уьш къобалбар царна хила. Бакъду, Делах ца кхоьруш верг царна тӀаьхьа-м ца вазло. Цундела хьалха даьккхина-кх Дала цу меттехь шех кхера, ва куну, шу хила аьлла, цул тӀаьхьа. Оцу эвлаяаша шайша элира аьлла, Къуръан чохь хьадоладо-кх Дала: «ВаджӀална лилмуттакъина имаман», везан Дела, тхо де ахь Делах кхоьруш болчарна хьалха девлла. Цундела вай, валлахӀи, шена безаш берш вайна ца безахь, вайх къинхетам бийр болуш ма вац Дела. Также Рамзан Кадыров заявил, что каждый житель в ответе за происходящее в его родовом селе, где бы он ни жил и работал. Глава Чечни предлагает создать советы во всех населённых пунктах для решения проблем духовно-нравственного характера. ХӀоранна доьзалехь шишка-кхоккха телефон ю. Телефон уггар тоьлларг ю, керла мел чӀогӀа хьо гӀийла чохь яа яц бохучунна а догӀана, керла-керла яьлла телефон ю оьцуш догӀана. И чохь массо а сайт ю, и сайташ тӀехь догӀана, массо а агӀо ю. Шен юьртахь шен луъург хӀунда леладойту? Мага хӀунда мега? Юьртахь массо а юьртара ма бу нах. Шен юьртахь вовшахкхий совет кхоллале догӀана, ара а ду бакъ ле. Шен юьрта а вале догӀана. БӀаьрг тохийша, вай дай баьхна, вай дай дӀахьулбина ярташ ма ю уьш догӀана. Вай дай сий ца до вай? Зерат дагийначун да ша зуькар а волуш ву боху, чӀуг лелош ву боху и. Цо и чӀуг догӀана, Делан дуьхьа лелийнехьара, цуьнан кӀентан къа хир дацара. ВаллахӀи, цуьнан кӀант чӀагаре хӀуттур вара. Цуьнан кӀант ша чӀагаре, зуькаре хоьттуш, дог доьлхуш хир вара. БӀаьрг билгӀина а ца Ӏаш догӀана, моттаргӀан дог доьлхуш хир вара. Церан чохь эвлаяийн беркат хир дара. И ца лелла Делан дуьхьа, тахана велха ца веза и догӀана. Цуьнан да вилхара, цуьнан къа хийтара, хӀан, суна-м ца хета. Цуьнан кӀанта догӀана лелийна долуш дерг, и ца хууш ца Ӏийна цуьнан да. Цо велха а ца велха, тӀекхетта вахана, и накъостан догӀана, ворхӀ кагийна яхьаш, и кӀантан догӀана. И цхьа дӀа а воккхур вацара, лаьтта а, и гола а ца, велха а ца велхаш догӀана. Хьалхо велха веза догӀана. Вай хӀун до догӀана? Тхо юьхьӀаьржа хӀоьтти а олу. ЮьхьӀаьржа хӀоттале хьалха тӀаьхьавала веза шен доьзална. Мича ахь бу те уьш? Хьаьнца общаться деш бу те уьш? Мичара бойла те уьш? ХӀун ду те цо дохьур дерг? Муьлххачу беро догӀана, иза компанино лелорг лелош ву догӀана цуьннаг. ХӀан, уьш вон бу, сайна дика ву, хӀан. Цхьатера бу ша берш. Цхьатера бу. Иза тобанах дӀакхаьчча, догӀана, и деш ву дац. Цундела догӀана, ас тахана, валлахӀи, боху ас догӀана, со вай къоман догӀана, хаза неӀ санна догӀана, оьгӀазе ву-кх со догӀана. Ойла куьйгаш кхийдо буьйлабелча. Иза а вайна мегаш хилча. ТӀаккха суна цхьаъ вай мича кхача гӀерташ ду? Вай мича кхача гӀерташ ду? ХӀара дуьнен сийна цӀарах даьгчий догӀана, оцу чохь ваххабизм хир яц. Оцу чохь хьабашизм, таблигӀ, цаблигӀ, цхьаллиг цхьа течение оцу чохь хир йолуш ма яц. ВаллахӀи догӀана, хир йиш ма яц оцу чохь догӀана. ХӀунда аьлча хӀокху чохь догӀана, эвлаяийн болх бу. Эвлаяийн болх бу аса бохург хӀун догӀана аьлча, и хӀун болх бу? Цара вайна довзийна тидам долуш долу догӀана, Делан ислам дин ду, Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат ду. И ду вайн эвлаяаш, вай Нохчийчу диънарг. Цундела бу уьш вай устазаш, вай хьехархой, вай учителаш. Цундела беза вайна уьш, цара вайна дин довзийтина дела. Цара Къуръан хӀокху чохь деана дела, суннат цара хӀокху чохь деана дела, Делан салам пайхамар догӀана. Цундела беза вайна уьш. Уьш Делан гергара нах хилла дела, уьш пайхамар суннат тӀехь нисбелла нах хилла дела, Делан лайш хилла дела беза вайна уьш. Церан беркат ду Нохчийчохь. И хьадоккхур долуш цхьа а вац, Дала вайна чӀагӀдийр долуш ду догӀана. Цундела аша хӀуъа баьхчий, шуна хӀуъа лиъчий, аша дичи ца дичи догӀана, хӀокху чохь догӀана, дахар адамийн ирсе хир долуш ду, Дала мукъ лахь цхьа а шеко йоцуш, Делан къинхетам вайца бу догӀана. Делахь хӀокху заман юкъахь, хӀокху заманахь вай нисделла, вай даккхий а дуьсуш, къахьега лаьаш воцуш волу стаг иза догӀана, могуш воцуш ву, иза заьӀап ву. Дала маршалла дойла цунна догӀана. ВаллахӀи, ирсе хила везаш бу массо а кӀант догӀана, хӀокху заманахь, тахана заман чохь шех муьлхха дош аьлла ша пайда хила ца лууш верг. ХӀунда аьлча вай дайша, вай дедайша, церан дайша тийсина долу са ду кхара. Нохчийчохь, нохчий къоман дай бу, мехкан дай бу, Нохчийчохь динал ислам коьрта хилла дӀахӀоьттина ду, махкахь догӀун деш маьждигаш ду, Къуръан дагахь Ӏамош ду, хьуьжарш ю, дин дӀахьоьхуш ду, дин Ӏемаш ду, массо а телевиденеш ю, радиош ю. ВаллахӀи, вай дайшна догӀун, царна мича да ма ца хиъна. Царна сатийса а ма ца хиъна, хӀара дика боху вайна хир бу аьлла. Тахана хӀокху дикачу балхах юкъахь догӀун, дакъа лоцуш воцуш стаг догӀун, иза догӀун, цунна хӀун аьлча а жоьпа ца воллац. Цунна хӀун цӀе тиллина я йогӀу цунна цӀе. ХӀокху дикачу балхана юкъахь шен дакъа хила лаьаш воцуш стаг догӀун. Дала хӀокху ирс хьегна ма дойла вай догӀун, Дала тӀаьхье беркате йойла ма, Дала тоба. Участники общенационального форума потребовали строгого наказания за подобные преступления. Между тем Кадыров также отметил, что не позволит даже поднять голову тем, кто сочувствует террористам и близкого государства. Реакция властей будет жёсткой. В первую очередь это необходимо, чтобы сохранить мир и правопорядок в регионе, объяснил свою позицию глава региона. Эсмина Гацаева, Джамлайл Хаджалиев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.